sadar tapi nggak mau tahu gitu. Paham nggak sih? Oke, nanti untuk berikutnya next session mungkin kita buat debat dengan kondisi semangkuk remisi benar Kak. Udah follow kita dan juga untuk para peserta di bawah ya, maaf sekali memang tadi agak lari dari pembahasan. Iya, Tapi aku mau saya tokin, alana neng marjupu paupu, budo. oke siap. Jadi untuk pertanyaan tadi Amang kita serahkan untuk Amang Olup, tapi kita sapa dulu peserta kita yang baru hadir, Amang Guru Jending 137. Terima kasih sudah bergabung di room edukasi kita. Gue gurui, horas mah guru sending. Daku sapa nak nih. Jadi mau lihatnya mari host, aku tersingkat do tualus di suku-suku ni amang tapu bolun. Menurut pada potu, tohoro di rumon anggo nama jujung tadok ikon ina. Dang ina-ina ikon ina parsodu bolun naung marhas hohotan. Gue takas deh. Alai molo dung moding inai marujung ngolu tinggal ama manang didok duda. Menurut pada potu don mulu salah boy di patikos. Menurut pada potu anggo adong do tadik-tading ni inatai isarana anakna do boruna talu do ama mabuan tadok alaidang dihuti manang dang di jujung ima alusna tu amang tapu bolon bolo dakpas au mangidoma buasa hudok boy ala tada naung marhasohotan amai do boruni rajai berarti ngater tumpu be tugas ama dot ina tu ama nama balui ima alasak kuda mohon maaf mohon di cermati dot dengar suku-suku ni amang de tu harta enak kaning itu host kedua anak kaning suku-suku ni audang olau melebar Amang Datu Torop, Amang Datu Tarobo. Ada sukun itu he. Ayau gabe alani. Ahadu artini eme na dibawan di bagas acara Saurumatua, na di bagas tadokin namang. Oke, aharo guarni eme molo Saurumatua manang sarimatua nabinuan ni hula tulang bona niari hula na marah-marangi hula na poso hula si majukot do tulang rorobot halus sianau eme ima eme na aharo guarra molo dirok amang parkombur nakin eme na merludu ima naung naing berkecambah eme na pir aro na istilahna eme na bernas ba eme na bernas ma buanon ni sudi horong ni hula ditandoki unang ibu na tong lapung artinya ima na sohasea na sabang alai eme na bernas makana adong petunjuk adong songon semacam kata semakin berisi semakin tunduk molo eme kan molo kosong do manang lapungod do dirga gui alai molo marisi porngis manang bernas semakin berisi semakin tunduk ima au mengalusi suku-suku ni amang datu nakaning do amang tapu bolon molo hurak pas di rohata au mangido maaf pangatusiyok kumai Tuhan mamasu-masu alani ito hos do tita na di komal do na di toru mangido maaf au turun maju au alana pahopu iko jemputon sian lesna aibu ama sayang cucu horas madita tabe hormat sian opung perkukusi
Olop manang marolop hutakaol. Salam. Shalom Amang. Terima kasih untuk Amang Olop ya. Sebentar. Ya. Oke, sebelum kita lanjutkan untuk pertanyaan dari para peserta, kita dengarkan dulu pendapat dari Guru Jending mengenai tandok ya, versi dari Amang Guru Jending. Waktu dan tempat kita persilakan. Horas dihita saluhuna. Memang atar menarik do kapolung dirumni elator batakuni konate. Oke, jadi adong do hatani na tua hubigi lo tong jala huatahon. Asa parbahul-bahul na bulum mahoinang partataring nasora mitok persakalan nasora mahiyang jala partataring nasora mitok inna. Jadi hata bahulido nang buat aku jala moledok parbahul-bahul na bulun artina sadaina nabui siat jala tuk diakka si buni-bunia dohot diakka pasarian niakka parhalanguduna boy sipan jala une atik dia ro akka tamu manang na didok may paramak na soha balunan mang na tamu na soha torus martamu jabuna rupani. Nah ima molo di lingkup ni sada parrumah tangga ni dok may perbahul-bahul na bulun ima ina. Nah molo masuk tu ulaun asa jujung ma parhalang ulum di jujung homa tongho di jujung homa paniaramu jala si jujung tadok maho rupani inna jala rupani molo na jinujung di sada paropuan manang na sada panyaran ima tadok na binuat na sian bahul manang na rupani paropuan na ubotosa ala na paniaranido na maboto isini tadoki jala paniaranido maboto sadiru suhatanna siab bahuli tu tadoki lawanonna tu ulauni jala paropuanido na torus mangarahut jala na padimud-dimudton songod dia do hadaulatur dohot harazaun ni parhalanguduna. Jadi songod dia sendiri walaupun itu hanya sebagai simbol daripada wadah yang dianyam dari Bayon, tetapi makna filosofinya itu bagaimana seorang perempuan menjadi legitimasi menjunjung tinggi marwah dan martabat daripada kehormatan yaitu marga dari suaminya. Nah bahul-bahul kemudian tadok, disitulah bentuk daripada kefleksibelan perempuan itu dalam menyesuaikan dirinya. Di satu sisi di dalam lingkup keluarga dia harus tahu bahulnya seperti apa. Di sisi lain di dalam konteks relasi sosial dalam konteks paradaton dia harus majujung tadok untuk menjunjung tinggi dari marga yang dia yang menikahi dia kira-kira begitu. Nah di situ saya selalu menyampaikan bahwa marwah martabat daripada perempuan di dalam Batak itu sangat berperan penting di dalam relasi sosial orang Batak, kira-kira begitu, Horas. Oke, itulah dia pengertian dari Amang Guru Jending mengenai tandok ya di dalam acara adat Batak. Oke, berikutnya juga kita kehadiran salah satu peserta yang naik juga, yaitu Opung Pasaribu OR. Jadi kita dengarlah dulu bagaimana tanggapan atau masukan lain mungkin dari Amang Pasaribu mengenai tema kita. Waktu dan tempat Amang, kita persilahkan. Horas Maria Salu nak. Horas sama. Setiap itu hinang ai buru haro tai dainang saja juru binoto gejo. Ya, baru girsang dawa Mang. Baru girsang tubuni baru turnip. Boru muna di tulang Pasaribu boru muna. Gabi horas mamang bro. Jadi horas mahita na pungu di Komalon. Kebetulan di peido hos songo padapot sianiba alai mulo au mangaliap padapot holan na
poin-poin tertentu do jala na mencakup do tu pertanyaan apa sebenarnya makna tandok dalam adat Batak. Holandido na boy non hualusi jala molo sala pe bohita masih ajuan masih peringgat-dengganan kanong na tua-tua. Na perjolo si dohonok ko dihita tandok. Na paduahon isina boras. Na perjolo tandokon isi do na makuti hula-hula tu boruna. Hiaro dihuti boru tandok tu hula-hula tidak pernah. Isi do holan hula-hula tulang horong ni hula-hula masaluhu na ido na woi makuti tandok tu boruna do pasahaton naon. Atong dia makna nion marisihon perbue. So neroko nemang boru guru jeding na kaningan sada filosofi doon pirma pokki bahul-bahul pacalongan. Molo na jului ala paridang-idang do sada ama di sada keluarga. Jolo paresonyo do pacalongan. Boado pir dope. Marisi dope. Molo so marisi dang borhaton maridang-idang. Iko jolo marisi do benonyon pardahanan asa bor hati mana maridang-idang. Asa adong dia kabalajo niya kay anak konna. Artina balajo na niula ni tangan na niukir ni hodok. Odo na pinasaha ni seorang hula-hula tu anak konna mang na tu boruna. Asa adong songon pariddahanan nasida. Asa adong lau papirhon pokki bahul-bahul pacalongan di nasida. Jala molo mangalusi akahata dakya boru pe mangalusi i madokon songono pasa sinak kaningani holak hula-hula do madokon pirma pokki bahul-bahul pacalongan pirma todimuna saluhu na raja nemang boru nami luju-luju madihamuna akapacamotan. Jala dang boya lusan ni sada boru laos itong didokon. Buasa ay nga di pasahat unang bedi paulak. Mari pasahat upasay na uli na rin gani unang bedi paulak. Sahat mamuse tandokon holan perbuye holan boras do isina. Daong. Ahado. Adong do pemuse. Eme. Asing molo di diadat na marasing matong molo perbuye songo boras pir pasahato may diulaw las ni roha. Alay molo diulaon habok ni roha mang na hudok ma ulaon sari matua mang na saur matua olo ma di sada-sada luat mang na dipiga-piga luat di buam may songon eme na marluddu. So narokon ni hal amang nakaningan amang ulop nang turun aro lapatan ni eme na marluddu. Eme na pantas dibain gabi buni. Dang bui eme na nalapong tu si eme na pantas dibain gabi buni. Ngama tua jelapir. Dang holan napir. Jala dang holan ala na matua. Ikon jala matua jala ngapir. Layak dibain gabi buni. Buasa di pasah tutu boru. Asa adong patopaon ni borui asa gabi makana ni ulana asa omma bayron na gabi bonina ima molo song padapo sianau taringo tu molo na pasa tadok tu yanakon marisihon boras mang na marisihon eme alai na jelas hula-hula do na pasahat to ni tu boru jaladang boru pasahat to ni tu hula-hula moliate. Oke, luar biasa sekali ya. Terima kasih untuk tanggapan dari Amang Pasaribu. Oke, ada orang nih do peta bahan sian para peserta sebelum kita berikan pertanyaan lain untuk membahas tentang tandok ini, Amang. Ada lagi mungkin yang tertinggal yang mau ditambahi mengenai tandok? Oke, izin sautik host. Oke, siap, Amang Gombor. Tanggapi jo na nidok nida mengenakaningan walaupun mungkin berbeda pandangan oleh naroha dan napola gawe masalah di kita.
arong nakaning hutangi padohan di damang molo taddoki ikon na jului buat tulaun ipeso taddo molo ijabu berbeda. Ya, saya mau sampaikan amang supaya kita jangan terjebak dalam kata-kata ataupun ejaan dari suatu kata yang terkait dengan adat Batak. Analoginya songono nama. Ketika masih kecil mungkin dia disebut jadi dompet. Ketika besar menjadi tas. Lebih besar menjadi tas rangsel. Lebih besar lagi menjadi koper. Tapi koper tetaplah koper. Rangsel tetap rangsel. Nah, tanduk juga tetap tanduk. Mau dimanapun dia diletakkan, dia tidak akan berubah nama. Dia tetap menjadi tanduk. Alai yang persis dengan tanduk, sesuai dengan ukurannya tanduk itu dia dominan panjang dia. Panjang kecil atau panjang besar. Tetap aja, mau dijabu, mau di dia guarni, ya tetap aja tanduk namanya. Alai adong masih ukuran lain ini mah pendek besar, ima bahul-bahul. Manang om mana urokoni somal mau dibayan yakai nata gabi pariddahanan, inganan di boras. Manang inganan di dah pihu belian, olo do na jului do bebakan di umurhon hiaro pihu uberengi. Molo di hubang ubegi guarra paddan arong go paddam musina gabi paddan inganan ni iddahan tu belian. Ale ukurannya besar, pendek dia. Jadi bodoh muati son hampir sakaleng. Molo sesuai ukurannya. Walaupun dia agak pendek dia. Jadi dia jadi terkesan gemuk dia, gemuk. Molo taddo kiba narong di mana geleng ale sifatnya gajang. Arong we mana tong gajang ale tong ukuran belga bahkan sia sampai opak kaleng. Arong do muse taddo kon bentuknya kecil, ima pendek tapi kecil. Imana kan nida menggajut. Nah, dari bentuk ini gajut yang lebih sakral. Biasanya gajuton, oma kenganan dibayahan namon, kenganan sakti, kasakti panukunan, jala makanan urut nak kan lebih sakral, dan disudah ulah muncul, mulu gajuton. Jadi ada ritual-ritual tersendiri. Jadi gajuton aso gabitari dia ke ulau ni halak Batak. Alai na perlunya asada filosofi ni tadok tu ada Bataki tadokon terbuat dari bayun. Ternyata juga tikar orang Batak terbuat dari bayun. Tikar ni halak Bataki tikari berbeda dari tikar nasing. Tikar yang terbuat dari bayun sifatnya dia hangat. Beda do kita modum di sido di tikar nasing. Nah, tadok pina terbuat dari bayun itu berbeda dengan wadah lainnya. Berbeda dengan plastik misalnya mulai orang pendengar bahasan plastik, manang siana anak kan pipek do atau lain-lainnya. Alaidang mungkin benar tahu sidan sudah mengurangi rasa dan juga dan sesuai tu ahli makanan. Lagi terkait dengan makanan panas. Jadi ini masih ada halubian nih tadok teh, manang pe bahul teh yang terbuat dia dari bayun. Ale coba jom si mengketon tadokon si hadirion nih tadok dia ada Batak. Selalu do sejalan tadok dohot ulus. Nah, hado sa sitong nahoro bahasa ikos seliano ulus tuburu. Nah, tadok pe bahasa ikoliano tuburu. Nah, kan ngahuro molo tadok manang sipir ni toddi, manang boras, ima palas toddi. Karena harus dari beras manusia baru makan. Atau harus hidup. Tetapi manusia juga tidak bisa hanya hidup, hanya makan. Dia juga butuh badan. Nah kan toddi, sunari masuk tu daging, ima ulus. Ulus ina jolo adalah suatu pakaian. Ya, alana jolo dan sudah jolma dope merabit. Dulu leluhur kita dan sudah jolma merabit. Bisa saja itu dari kulit kayu. Iro makana sedilea kulahulana tu boruna ulusna. Ay ulosido gabiabi na jolo. Iro makana molo hoba-hoba
kainata setabi inang host dan boya tak nikoting memakai hoba-hoba. Dia harus di atas dada karena dia merupakan pakaian. Nah, yang mau saya sampaikan, ketika pesta adat Batak, pihak hula-hula memberikan nafkah kehidupan imanakan si Pernitodi. Tetapi dia juga memberikan kebutuhan daging, kebutuhan itu parabiton, suatu pakaian. Ido ulosi. Ido makana ilea boras asa mangolu. Ilea museulos asalas. Nah, ido tong sadana perlu asa unang seolah-olah tadok manang si Pernitodi hanya sebatas ritual manang seremonial. Oh bukan. Tetapi di mana seorang orang tua memberikan kehidupan kepada anaknya ataupun kepada burunya. Ah, soalnya mah johos nebuta bayi baru nak kani ngarong tiga pertanyaan. Salah doa mata mabuan tadok. Molo menurut tahu, saya tidak berani menyatakan itu salah. Tapi itu tidak saya benarkan. Saya tidak berani menyalahkan ama-ama membuat tadok, tetapi juga itu tidak akan saya benarkan. Alanya isido ima asosei lungur rohani sada ama molong mabelu. Aina jolo amanginan dakya boy amat taliling mabelu. Jadi na jolo jarang do muncul ama tu pesta tu luluan. Molo pas mabelu. Sonari do boy na mabelu majalo sinamot. Bahkan molo dia sama usir dope, dakya matte so majalo sinamo, gebi ngamebel. Paling itu ikut di pasar itu paromenna, gebi paromenner majalo sinamo. Suradong marsukunutang. Nah, dari situ sudah terlihat bahwa memang laki-laki itu tidak diizinkan untuk mengikuti tadok. Alanya ayah mama tidak diizinkan laho medabu boras tu pangalopan. Karena itu adalah kehormatan dari perempuan. Yang berhubungan dengan beras itu sudah menjadi kehormatan dari seorang perempuan. Imam molo taringot baru amata. Nah, kita bukan bicara pada zaman sekarang ya. Kalau kita artikan zaman sekarang memang tidak salah. Kita mau bahas bagaimana tandok ini dulu yang diciptakan oleh leluhur kita itu yang mau kita jelaskan. Anongan molo gabelado itu tumasan wain ya. Dan pas benar tuh ini nanti jabar konon. Ay ulus sunari. Kalau formalitas nama sonari di baikala kita doki. Iya. Ulus sekarang justru menjadi aksesoris. Iya. Ya. Aksesoris ya. Padahal orang kan nah jolo ulus adalah abit pakaian. Dung maju zaman asarong bajuta. Molo leluhur na jolo berkama foto-foto lama. Pakaiannya apa? Pasti ulus. Itu dililitkan. Jadi supaya kita juga jangan kita berpikir bahwa ulus itu hanya sebagai atau aksesoris ataupun suatu seremonial. Memang dulu itu adalah menjadi pakaian. Karena hanya dua yang penting secara hidup. Makanan, pakaian, manusia sudah hidup. Sonare do hita butuh paket internet asa bu hita sonora masih berengan. Molo na julu, molo ngaro ngabit, harus si pangano, lama dulu bicara. Oke. Gas, lanjut host. Oke, terima kasih untuk Amang Kombur ya. Hai teman-teman relator Batak Unik dimanapun berada, jangan lupa saksikan live kami di hari Senin, Rabu, dan Jumat di jam 4 sore. Kalau kamu punya pengetahuan tentang budaya Batak, kamu boleh naik untuk menjadi narasumber. Kalau kamu masih sama-sama ingin belajar, kamu boleh tetap naik, bertanya, dan memberikan pendapat tentang live kita di hari Senin, Rabu, dan Jumat. Pembahasan lengkapnya ada di YouTube kita, yaitu Relator Batak Unik. Yuk, jaga budaya Batak dengan ikut berbicara dan berbagi ilmu tentang budaya Batak. Terima kasih.